Bali maning maring Kyur, bali maning mar tentang apa Arab cerita anak bulan nang Akbar. Sebagai wong tuwa apa jane apa ya dur. Simbune Rama dijung tok Yang harus tahu anak Kan pada gede-gede Nggak bisa gede-gede pada Eman biung Tapi Kenyataan kan Saya dulu pada gede-gede or pada darah-darah Nyong gemien, kaya nyong anu, ya salah, weh, marek anak wadun weh kurang, ya yeah, jane sih padel, senang aja padel cuman marek anak wadun selalu tak beda. Contohnya nyong, awet-awet, wana klanang, rong bule ibu, wana wadun, mun sepuluh ibu. Yang orang ngerti, bapak-bapak ko merasa repelikasi. Padahal lu jauh-jauh, bukan karena pacaran nangkutuannya lebih jauh-jauh, jadi lu akan jauh-jauh. Kalau detik pacar badut, kenapa dibawainnya semending? Weh, dibawain besok ke, oleh bojo oleh orang nangkutu, ngerti. Bapak, orang nangkutu yang jauh-jauh pengusaha lo, bisa pakai terus. kadang lagi rame, kadang rispi karena pecah waten weh tiba-tiba dinafkai orang menafkai, nakacara-nakang kan ngor doi takeh, jadi asibnya sembarang jahe weh dede-degajik weh jane tujuane bet suwane kerasa oh nyong kemien nyong taro kakang e, dewe doet nyong rong bule bu, nyong mun sepule sekepi separuh. We ben ngerti. We jane ben ngerti. Ndi pe ku tumparan we, saang tak pehe ngom bahagiak namu gwa anu dremane, dremane nampane, kol ngatur tuwe. Jane kaya buwe ya, dur, jane dedekan sekang kong duwe, sekang nyong niyate we, aja buwe. Tati nyong ngomongin wacak we, Orang anggung, ucapan, jawabkan. Tapi, dengan cara kaya gue, kadang salah terap, iyo nyong ramah naik, lebih gunjung, maring anak lanang, bandingan dengan anak batun. Jangan-jangan orang, soal kasih sayang, soal aktifian, tetap pada orang anak lanang, orang anak batun pada gue. Be, Pek, bebek kan, Perihal keuangan, perihal kekerasan, ka kadang ya anak watan lebih dari diomay, lebih terdedek anak apa-apa, domay anak watan, dan kebel. Bapak menawan, ke oleh jodoh kok, mau ngera eman, mau keras, mau kasar, bebes terbiasa. Lah, nyong, dongasa urip dewek, kena sedih perawan, guna di domay anak orang tua, nebeke juga, dengan keras. nang apa basa nang dedekane se alus jarang to mae jarang de iparte urang nah kowe anu asline iku anu utum merga pelega sita ibmerga mbah suka mbah gedhe cocok duwe wong wadon ki bapak wong wadon aja te tapi versi ini nyong ya lur ini nyong ya

siji ke seneng Bontot Bocak berber Tung Seneng bontot Jadi tuh jenisnya kayak dikudu Tentu nyongnya orang nana Pilih kasih Buana bentuk buana tapi nyongor tahu menjelaskan bahwa kau bisa tak detek kayak kau kayak kau bisa orang orang tahu menjelaskan ini biarkan poran kan apa nampane bocah-bocah weh bocah nampane kebri-bri terserah. Kau suatu saat dibuka hati ni, oh iya nyong dedekannya nyong ben kajik weh, kajik weh, kajik we. Nyong ora tau menjelaskan. Nyong kenapa mikau ge, merganek kau kan Ora! Oh, <laughs> ora kajik weh, percuma kadang-kadang urum karuan dia Seng jelas wang tuwa, langkap wang tuwa, secahat-cehate apa, langkap wang tuwa, gecana anak pon, ora kape nak lilo, kape, wang tuwa, ndo me mesti kan kape nak. Wana jo kaya nyong sing di alami, ana yegwe, mesti neka yegwe kape. Tati, go kape, kaca patre sing lagi pada ditoy, ana. Sehingga ke berikutnya, kedua ke desa jatuh kayak gitu aja, tapi gini, Bang juga anak masalah masa naik sih, pada bar, kon pada kebuka kate ini. Oh ya nyong ke bengkelnya gini, jenderal manajemen itu beli kasih gitu, apa aja gue janda janda gak Semoga video ini berguna aja jalur go, bicara go, cerita kehidupan ini. ke versi nyong lor, versi ni wong bodo, wong bondo, lento, ora sekolah ora apai. Nanti, mun bisane bimbing bocah kaya gue. Eh mau ne ya, se ora ne masalah sejekan, aku tak silakan Nah, hake masing-masing, semeting kaya nyong kada kewajibane dari kong tua, wes bisa. Cara tukasai diwawang dekwe wesh rampung, karena wesh padat wih keluarga dekwa-dekwa. Mening jenek kemampuan diwawang dekwa-dekwa kaya wih lur beda-beda, beda-beda versi dekwa. Lur, ata rawan, salam rayu, salam wasaik, muka-muka, bermanfaat, mungani nyok, tamu waro, ada patik muka Cabron Laske Kayaknya kari, cari bocah lorong